nung kelang tangga ano sajung kayai aw ang mo saimono ani lama tabuk ang sajono himui tongsinai tebo nung tangsukna sigang ani kokbo khanai thani nung je borokni bagui ani bwkhano sabai kalangkha a borok nono kuno dino kobui hamjakma rwui mangala tei nung thangte ani kokno wansukna di je nono ang maya khaimasuk nung tei kono jaga mangala